Ajawui khamataiya paobing. Ringui eina Sirarakhongwui BJP unit booth level kazip ayākhui kakā chili former Deputy Speaker MLA MK Preshow Shimrayla yaovā haira. 18th Mountain Terrain Bike MTB National Championship li Tangkhulnao cyclist Khariksing Adonis Tanguna gold samphang haira. Poi khawui PMGSY shongfa kasem chakshilāk eina leida leida Poi Katamnao Longna makhamayā phongshok haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express News, Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Ringui eina Sirarakhongwui BJP unit booth level kazip ayākhui kahaira. BJP Chingai Mandal President Bijoy SA, District Mahila Morcha wui Vice President kala Kisan Morcha wui President zangda kazip haira. BJP booth level meeting chili former Deputy Speaker MK Preshow Shimrayla vāzanga. Ringuiwui Headman Atem A Shimrayla zangda Village Authority bing, BJP Units President bing kala BJP Karyakarta bingna Ringuili kakazip chili vāzanga. Sirarakhong Shong Chairman Z Ningkhan eina Village Authority, BJP Unit President, Unit Mahila President kala Karyakarta bingna booth level meeting chili vāzanga. MK Preshow Shimrayna chili frontline health worker binglila samphang haira. Health worker bingna sāmida khalei chili ningkashi phongshokda ningkashi zak panglan sāhaira chiya. Fit India Movement kachiwui kaphāla hāngda phasā fit sāda okthui khavai sālu kachi hi Preshowna Ringui yaron ngalāli kazumsanga. Varehao FC eina Ringui CYS na makhokmida Autumn Coaching Camp la sāda leida hānga. Chiwui vangla Preshowna lupā eina khangachon mihaira chiya. Heritage Cultural Centre Complex Ringuili athei khamatheiya thingrong anao lingkasanglila MK Preshow Shimrayna vākazang samphanga. BJP wui ot kasā mibing chili ngasoda vākazang trees plantation drive sāda khalei hila Prime Minister Modi jina India wui apam kachivali sāngasakda khaleina da hānga. Heritage Cultural Centre wui foundation chi 2020 kum Minister Shri L Jayanta Kumar Singh na shunkhamina. Kala apam chi artist kala youth bingwui vang kaphā akha ngasāki kachina chiya. Khu chili arui eina tangda reikasang khuikharā matheithuda khangayi fund miran thakda mikhavai village headman na Chief Minister li pohaira da hānga. 18 Mountain Terrain Bike MTB National Championship li Tangkhulnao cyclist Khariksing Adonis Tanguna gold samphang haira. MTB National Championship chi Pune li sāda Saturday kupthang khui samkaphangna. Ngahān chili Maharashtra na first spot khani khui samphangda overall ashina mathāmeikap haira chiya. 18 MTB National Championship chi Cycling Federation of India wui azingli Cycling Association of Maharashtra na makhok khamina. Chili Adonis na Elite Men Cross Country Olympic title samkaphangna. Awui individual tally gold medal khani eina leiya chiya. Poi khuwui PMGSY shongfa kasem chakshilāk eina leida leida Poi Katamnao Longna makhamayā phongshok haira. PMGSY wui azingli Chingai to Huishu Part 1 wui vang shongfa kasā chi kakhangai kapui kaho akhana contractor sāda khaleina. Kala chi PMGSY li mikahai athishurda masāmana da makhamayā phongshok haira. Layer khani sāki kachi hailāklaga shongfa chiwui layer akha eina tangda water bound mega dam WBM la mathāda masākhai kala mathāda makhayeivala sāmida lei. Vibrator, roller kala tara chai khavai water tanker la masingmana kachi hāngda PMGSY wui shongfa kasemli sāran ara mashurla sāphaphāmida lei kachi hi Katamnao Long china hānga. Chieina ngasoda culvert shini, retaining wall tharuk, bridge wall chishat, lifeline, drainage hikathā hila sāmirana, kha akhala masāranga da Katamnao Long china hāngsanga. Saikora hi yangsangmirana thakda sākapai sāmilu, standard kashungda sāngasaklu da Poi Katamnao Longna khu chiwui mathun eina Rural Engineering Department, State Rural Road Development Agency li povā haira. Seva Hi Sangathan wui rani akha sāda COVID-19 vaccination awareness relief campaign kala horticulture awareness campaign khaung 60 lāngda zathaira. Awareness campaign chi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President Ningreingam Kashungna makhokmida sāda khaleina. Aruihon kasak atam hili kachot kachāng theikhami sāda Nambashi Khullen wui richumnaobinglila mayangpai, machi, piyaz kala hand sanitizers da Ningreingam Kashungna pānglan sāmihaira. COVID-19 vaccination awareness relief campaign kala horticulture awareness campaign chi Nambashi Khullenlila sāra da leikasāna. Kha, khu chili COVID-19 containment zone leikahaiwui vang khangachāwui rani masingkārathuwa. Khu chiwui ungva ungvā kathānabing kala richumnaobingna Ningreingam Kashungli ningkashimida ali kakatomla phongshok haira. COVID mimao ngākda khalei atam hitharan sorkarna mayākhami maleila private school shokasābingli shongran tāra da Chief Minister na hānghaira. Manipur wui private sector bingnala kachichāwui ning eina ot masāngasak phaphalu kaji hi Chief Minister na hānga. Hi Manipur Police Department na Vallabhbhai Patel wui kapharā zimiksho angasut ungkashung khamayon rani akhali Chief Minister na kahāngna. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯗꯥꯔ ꯚꯜꯂꯚꯚꯥꯏ ꯄꯇꯦꯜꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯕꯨ, One India ꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ birth anniversary ꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯄꯨꯝꯕꯗ celebration ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ One India ꯑꯗꯨꯒ United India ꯑꯗꯨꯒꯤ strength two ꯎꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ Home Department ꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ Royal Riders ꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ journey ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ organize ꯇꯧꯕꯅꯤ drive꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯃꯤ thousands ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ voluntarily ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯃꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯥꯎꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯇꯥꯖꯤ ꯁꯨꯚꯥꯁ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯕꯣꯁꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯌꯨꯡꯈꯤꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯗ solidarity ꯑꯃꯗꯤ unity day ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ appreciate ꯇꯧꯖꯔꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ Unity Day ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ message Chili motorcycle rally la sāda hapta Kangjiphungwui eina Mao Gate kala naoda Moirang vak Netaji Subhash Chandra Bose li khayākashi vāchitheiya. Motorcycle rally chi One India, One Nation kachi ningrin richumnaoli hāngchiphun khavai kasāna chiya. Motorcycle rally chili shanaola zangda mi 800 kadana sharuk khuiya da hānga. India li COVID aku ayur kathar Delta variant AY 4.2 case samphangda khalei maramlila Chief Minister na hāngda sorkarna sāran ngarānda lei chiya. Birenna hāngda lenganongli ot yorda khaleiwui amanla yangsangmi khavai department bingli hānghaira chiya. Rākhara Manipur Assembly election li Mary Kom wui kahara K Onkholar la nganingra da leiya. Onkholar na Saikot Assembly Constituency, Churachandpur District wui eina ngapaiki kachina. Onkholar na election li nganing khavai sāra kachi hi achāwan thang Samul Lamlan khuwui yarui kazipli phongkashokna. Kazip chili church wui kathānabing, khuwui akhokabing, social worker bing kala Saikot constituency wui shanaobingwui kathāna kala yaron ngalāwui kathānabingla vāzanga. Kazip chili phonda Onkholar wui vang sokhami ranyela khuikā haira. Onkholar na politics li kazang hi constituency chili reikasang vātlāk kahai theikakhuiwui vangna da hānga. Election li zangka kachi hi Rajya Sabha MP la sāda khalei awui preiva Mary Kom li ngasan kazakzak laga kasāna da Onkholar na hāngsanga. Onkholar na khi party li zangni khala mahāngranga kala a independent candidate akha sādala zanglapai da hānga. Pao kaikhana kahāng thākha Onkholar na BJP ticket samphang khavai sāda lei. COVID-19 vaccination kapkahai mashing teoda khalei district 40wui district magistrate bingli Prime Minister Narendra Modi na khararchan sāra da leida lei. Review meeting chi khanaothang tarik 3li sāki kachina. COVID ari khare dose kakap miphu tangkhai makārang kachi district kala kakhane dose kapkahai teolāk eina leiphuda khalei district bing Prime Minister wui meeting chili zangki kachina. District 40 chi Jharkhand, Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh, Maharashtra kala Meghalaya wui district bing zangda lei. Khangasan chili Chief Minister bingla zangra. Modi na G20 kala COP26 kazipwui eina hanung khaleoda review meeting chi ungsāra da hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akha samphanga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui akha chizangda 1851 kashung haira chiya. Arishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi kathumli aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 91 leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Ringui eina Sirarakhongwui BJP unit booth level kazip aya khuikakā chili former Deputy Speaker MLA MK Preshow Shimrayla yaovā haira. 18th Mountain Terrain Bike MTB National Championship li Tangkhulnao cyclist Khariksing Adonis Tangbu-na gold samphang haira. Poi khawui PMGSY shongfa kasem chakshilāk eina leida lei da Poi Katamnao Longna makhamayā phongshok haira. Aja pao hina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāseranu.